АвтоВАЗ-завод хӑвӑртлӑха улӑштармалли автомат курупкаллӑ автомобильсем сӗнет. Пӗрремӗшне «Лада Грантӑна» Диал автора туянма пулать те ӗнтӗ. Шӑпах ҫак салон АвтоВАЗӑн Шупашкарти дилерӗ шутланать. «Лада Грантӑна» хамӑр ҫӗршывра кӑларнӑ автомобильсене килӗштерекенсем ырлама ӗлкӗрчӗҫ. Чӑн та, лайӑххин чикки ҫук. АвтоВАЗ та мӗн пурри ҫинче чарӑнса тӑрасшӑн мар. Халӗ хӑвӑртлӑха улӑштармалли автомат курупкаллӑ Грантӑна республика пурӑнакансем те туянма пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗ опциллӗ норма автомашинӑсене сутма пуҫланӑ. Пахалӑхпа хак шайлашуллӑ кунта. Двигатель 16 клапанлӑ, пӗрре тулли те улттӑ вуннӑмӗш литрлӑ, хӑвӑртлӑх курупки, автомат. Унсӑр пуҫне кондиционер пур. Хыҫалти ларкӑчсен пуҫ тӗлӗнчи пайӗ Эл майлӑ. Хӑрушсӑрлӑх тӗлӗшӗнчен те йывӑрлӑх пулмӗ. Тӑххӑрмӗш ӑрури тытӑм пур енлӗн хӳтӗлет. Икӗ хӑрушсӑрлӑх минтерӗ вырнаҫтарнӑ, ача-пӑча ларкӑчӗ те ҫирӗп ҫыхӑнать. Чи пӗлтерӗшли – машинӑна Раҫҫей ҫулӗсен хӑйневӗлӗхне шута илсе ӑсталанӑ. Автомат курупка пирки вара уйрӑмӑн каламалла. Вӑл тӑватӑ картлашкаллӑ. Японири Джатко фирмӑра туса кӑларнӑскер. Nissan автомобильте те ҫак компанин курупкисемех. Паян автомобиль кӑларакансем те, туянакансем те шӑпах автоматика трансмиссийӗ ҫине пусӑм тӑваҫҫӗ. Машина питӗ килӗшрӗ, салонӗ те пысӑк. Пӑхкаларӑмӑр машине чӑнах та. Шалтан та питӗ хитре, тултинчен те питӗ хитре машине, тӗсӗсем те хитре, тӗсӗ те хитре. Ну, илес кӑмӑл пур пирӗн. Мӗскер, дачӑна ҫӳремелле ӗнтӗ, дача Ишекри те пирӗн, яла Тӑвай районне ҫӳретпӗр, кашни эрнере тенӗ пек. Унта пирӗн ватӑ анне пурӑнать те яла ҫӳретпӗр. Кунти тӗп экспонат мӗнпур комплектациллӗ «Лада Гранта». Люкс автомобильте тӑватӑ кантӑк та электронлӑ майпа уҫӑлса хупӑнать. Тӗкӗрсене те ал вӗҫҫӗн куҫармалла мар. Малти ларкӑчсем вара ӑшӑнаҫҫӗ. Приборсен панелӗ аудио мелӗпе, ун ҫинчи шӗвӗ кристаллӑ монитор ҫичӗ дюймлӑ. Ҫак хатӗрсене йӑлтах вырнаҫтарнӑ хыҫҫӑн автомобиль 406 000 те 100 тенке кайса ларать. Завод сӗннӗ хак ку. Люкс вариантлӑ автомат курупкаллӑ машинӑсем Шупашкара уйӑх калла килме пуҫланӑ. Вӗсене норма комплектациллӗ автомобильсенчен те ытларах туянаҫҫӗ тет Диалавто пӗрлешӗн генеральнӑй директорӗ Вячеслав Первов. Ку сутакансемшӗн кӗтменлӗх пулнӑ. Раҫҫейре кун пек пахалӑхлӑ машинӑсем кӑларма пуҫлани пысӑк утӑм теҫҫӗ. Клиентсем грантӑн пахалӑхне хак пама ӗлкӗрнӗ те ӗнтӗ. Паллах, тест-драйвра ӑна пур енлӗн тишкерме май пур. Хӗллехи ҫул кун валли шӑпах вырӑнлӑ. Автомат курупкаллӑ «Лада» грантӑн презентацийӗ Диал Автон ҫуралнӑ кунӗпе пӗр килчӗ. Салон тӑхӑр ҫул ӗнтӗ халӑха паха тата йӳнӗ автомобильсемпе тивӗҫтерет. Хӑвӑра килӗшекен грант автомашинӑна официаллӑ дилер салонӗнче кашни кунах ирхи тӑххӑртан каҫхи саккӑрччен туянма пултаратӑр. Стандарт, норма люкс хӑш вариантне туянасси пӗр сиртен ҫеҫ килет. Хак 269 000 тенкӗрен пуҫланать.